Ka Chatniam Behdeiñkhlam toh kawi na ka chatniam wa bna nam ka Ri-loom Jaiñtia wa da leh da pyndep da ki khon ka Niamtre ha ki kattu katni tylli ki raij ki chnong. Kamtæ ka Raij Chyrmang kam kawi na ki raij wa da yoh bhah yoh bynta wow sdang nyngkong ya ka Chatniam Behdeiñkhlam ha kani ka tayaw yong ka sngi Khyllaw 24 tarik u Naitung, u Langdoh Kong Wasan Chyrmang chirup kiwi ki chakri niam ka raij, da sdang ki u pyndep ya ki sarin yong ka lehniam kat haduh wow poi ka sngi khatduh wow pynkut ya ka Chatniam Behdeiñkhlam ha ka sngi Mulong. Ki rukom lehniam ne kñia e nguh kiwa da pyndep da ki chakri niam ka raij, hei yatoh wa ka Chatniam Behdeiñkhlam ha Raij Chyrmang toh ka than Blai, thoh Langdoh, kñia Rangkaw, ka hat khrong, ka kam charoh Blai, ka choh tyndai wa kiwi. Ha uni u snem ya ka Behdeiñkhlam ki khon ka Raij Chyrmang ha Aitnar, da wan sakhi lang leh da u Lahkmen Rymbui MLA ka thaiñ kam u kongsan, u Pa Daloi ka Elaka Jowai u Waheh Puramon Kynjing, ki Langdoh ki Wasan na kiwi ki raij wa ki waheh wasian yahkhmat ka Niamtre na ki chnong ki raij waphær waphær. Ki rot ki rong waroh kiwa da wanrah kam chibynta wow pynphuh pynphiñ ya ka chat ha Aitnar, da em ki haduh phra tylli. Heiwa hapyrdi i sur wa ot wa thai yong ka bom ka buhuri, ka chat da man ko kawa yoosuk yoochong chit, dei chimbynta lang leh ki khon kynthai khyllood hei riam i bait wa boon rukom.